KU 2021, Qaannamut unammersuarneq 2021 Nuummi ingerlanneqartoq nangeqqipparput. Tassa ullumikkut naatsuup parrunneqarpoq. Inuusuttut nukarliit angajulliillu massakkut parrutissapput angutit, inuusuttuaqqat nukarliit aammalu inuusuttuaqqat angajulliit kiisalu angutit inersimasut 20.34 ukiullit taavalu utoqqasaat angutit 35.49 ukiullit kiisalu 35, angutit utoqqasaat aamma 50.59 ukiullit kiisalu angutit utoqqaanerit 60 sinnerlugit ukiullit. Tassani aallaqqaassapput angutit inuusuttut tassa 15-17 ukiullit aammalu 18-19 ukiullit. Tassani paartuussapput angutini inuusuttuaqqani nukarlerni Sidney Tobiassen 101-imi startnummeqartoq. Taavalu Kuluk J. Poulsen Nuuk 40-mik nummeqartoq, Niklas Bak Qaqortoq 41-mik startnummeqartoq. Sisamaat Angaju Geisler Ilulissat 42-mik nummeqartoq. Nuka Geisler Ilulissat 43-mik nummeqartoq. Karl Johan Thomsen 44-mik nummeqartoq. Taavalu Ujarneq Tobiassen 100-mik nummeqartoq. Kiisalu Annguaq Fly 46-mik nummeqartoq. Inuusuttut angajulliit 18-19 ukiullit ukuupput. Pavia Lynge 49-mik nummeqartoq. Nuka Inuk Svendsen Ilulissat 51-imik nummeqartoq. Taavalu Inutsiaq A. Olsen Ilulissat 52-imik nummeqartoq. Kiisalu Mikisuluk Poulsen Nuuk 53-imik nummeqartoq. Taakkua parruffigissavaat tassa Nuup saavani Sissiukkap avatinnguaninngaanniit aallarunik tuapassuit tungaannut ingerlassapput tassuuna kangimukanneq saallutik, Noorliit avaqqullugit akulli inuunnguat avaqquteriarlugu saana aamma avaqqullugu tassani Nuukullak, Nuukullaap avataata tungaani puttaqutit marluk uiagassat taakku uiarlugit utimut apuukkiartussapput. Tassa angutit inuusuttut nukarliit angajulliillu massakkut aallartussaapput. Aallartussat sanileriaarsimapput. Taavalu tassa nalunaaqutaq aallartissaq nalleriarpat unammisitsisup Arip aallartittussaavai kisianni arlannguat qanoq ileriaramiuna kinngusoorpoq. Aana ilaasa ornippaat, ilaasa ikiorpaat. Aana makereerpoq nammineerluni ilaasa qaannap siuani usuusaa tigugamiuk nammineerluni makeerikatappoq. Imaassinnaavoq aallarnissaq kinguartinneqalaartoq. Tassa qajartornermi aamma sungiusarneqartarpoq qajaqatini kinngusunik ikiuinissaq. Periutsit assigiinngitsuupput. Qajaqami kinngusumik ikiuinerit taamaalilluni kinngusup saniliata qanoq iliornissani nalornisiginagu ornikkamiuk taava qaannap siua tigullugu taanna kinngusoq makippoq. Soorluuna aallarnissaq kinguartoorfigigunanngitsoq, tassa imaappoq taanna kinngusoq paarniarpoq. Aap, tassami aallarpoq massakkut, tassa inuusuttuaqqat angutit nukarliit angajulliillu naatsuup parrullutik aallarput. Tassa Sissiukkap avatinnguaninngaanniit aallarput taavalu Orsiiviup nuunngua saneqquteriarlugu tuapannguit avaqqullugit tuapassuit uiariarlugit kangimukanneq ilivinnguit nuuat avaqquteriarlugu akulliit nuunnguat aamma avaqqullugu saana avaqqullugu Nuukullaap avataata tungaani puttaqutit inissinneqarsimasut avaleriit taakkua uiarlugit utertussaapput. Taakkua aallarluavipput ataaseq siuarniartuinnanngoreerpoq. 2019-imi Qaqortumi unammersuartuni peqataagama malinnaagama tassa pikkorinnerit ilaat aamma qatanngutigiit unammeqatigiipput massakkut taamanikkut aappaa sinnii inuusunnerniikkami taavalu angajua angajullerniilluni massakkut sinnii nuunnikuuvoq. Naak aana. Ujarneq massakkut tassa angajuni unammeqatigaa. Taakkua pissanganassapput qanoq ikkumaarnersut. Nukaata angajuni angusinnaassaneraa. Tassa massakkut naligiikannertumik ingerlasoqarpoq. Siulersortaat soorlumi naak startnormua ersinngilarami. Soorlumi normukkaasoq. 101-iunngikkunik 100, tassa sinnii Tobiassen 101-imi normoqarpoq, Ujarnerlu 100-mik normoqarluni. Ukua ataatsimuukannerlutik ingerlaarrapput. Tassa inuusuttut piukkunnarsoruttortut aamma siunissaqarluarpasissut massakkut ingerlaarput. Aamma soorlu kinngusaqattaarnermut aamma pikkorissuupput taakku ilai. Ingerlalluavipput. Tamanna Nuup saatungaa sarfarissuusarami. Taamaammat ilai sarfamut tigutittoorlutik sangoriataartarput. Aap, aana. Siulersortaat. Taakku qatanngutigiit Tobiassenikkut arlarissavaat. Soorlumi 100-orpasittoq normua tassa imaappoq Ujarneq Tobiassen siulersortaavoq. Aana tunuata tungaani aamma aallarsarpoq. Soorlumi qanilliartoraa. Nuannerneq aana normuaq erseqqarissooq. Tassa Ujarneq siulersortaavoq kisianni malinneqarpoq, malitsimini soorlu qanilliartorneqartoq. Tassa paarneruleriartuaarput. Aana malittaa akuilisamini immaqa. Akuilisa iluaagisimagami iluarseriarlugu ingerlaqqippoq. Tassa parruttut tamarmik akuilisaqartussaapput, tassa 2-1-soq. Pinngitsoorani amermik sanaajusimassaaq akuilisaq. Tassa siulitta periusaa malillugu aamma taakkua suliarineqartussaagamik. Tassa massakkut angerlarsuleriartortut soorlu. Massakkut soorlu qatseqqissimasoq aamma ullaap tungaa ilaannikkut mallileriataartaraluarami. Aammami angallassuit malliortitsisaqattaaramik. Massakkut eqqaavik avaqqullugu ingerlavoq. Takusinnaavarsi manna nuuttaata avataata tungaa aalanerulaartoq, tassa sarfartarami tamanna. Sarfangaatsiartarami. Eqqaamavara 1993-imi Nuummi unammersuaqqaarluta, tassa tamaana aamma annakannajaartarsimavugut. Taakkua nuui avataata tungai sarfarissuugamik. Tassa parruttut soorlumi nalingileriartuaartut. Ilaasa nuunnguaq killeqqutsiarlugu uiaraat ilaasa avasinnerusukkut. Siulersortaat ingerlalluarput. Taakkunanilu kaajallaffissami tungaanut tassa Nuukullak. Nuukullap avataani puttaqutit uiarlugit utertussaagamik. Taava aana ilivinnguit nuuat avaqqullugu Noorliit avaqqullugit. ingerlaarpoq. Qaqqarsuaq Sermitsiaq aamma erseqqissisimavoq. Uummataa tungaanut kusanavissumik. Siulersortaasup ilani soorlu katangaatsiarsimagai. Tassa Ujarneq Tobiassenip ilani katangaatsiarsimavai siulersortaalluni. Taava malinnittut ataatsimuukannerput. Sisamat ataatsimuukannerput taavalu aamma malinnitseqarlutik tunuata tungaanut. Siulersortaat ingerlalluarpoq. Tassa Akulliit Nuunnguat avaqqutilerpaa siulersortaasup. Ingerlalluarpoq. Saanap ataa avaqqukkiartorpaa. Tassa malunnarput taakku qatanngutigiit Tobiassenikkut. Aammami sungiusaasussaqaramik ajunngilluinnartumik ingerlapput. Parrunnermut kinngusaarnermut allanullumi unammissutinut aamma kakkalluinnarlutik. Aamma malinnittoq qaninneq normua takusinnaasuugaanni nalunassanngikkaluarpoq kinaanersoq. Aap, tassa siulersortaasup puttaqut uiagassaq timerleq uiareerlugu avalleq uiaruniuk tassa utimut saattussaavoq. Taava tassanngaanniit apuuffissamukarluni. Aap, tassa Ujarneq Tobiassen, startnummer 100, Nuumminngaanneersoq, uterluni aallarikatappoq. Tullersortaata puttaqut timerleq massakkut uiarpaa. Aammalu malinnaasut malinnilluavipput. Tassa tikilerunik ilimanarpoq tulleriiaaginnavillugit tikittussaasut. Apeqqutaassaaq kikkut nukittunerunersut, qasujaannerunersullu. Tassa ilai uteraagamik nukkiornerusarami ilungersornerullutik, taamaalillutik angusarissaarnissartik qulakkeerniarsaralugu. Aana siulersortimut tulliuttup puttaqut uiagassaq avalleq uiarlugu tassa utimut apuuffissap tungaanut aallarpoq. Aamma malittaasut aamma pingasut taakku puttaqutik uiagassat aamma uiarlugit ingerlaarput. Ujarneq ingerlalluarpoq. Eqqissivilluni tulumut qiviallattaarluni ingerlaarpoq. Tassa nalunaarutigineqareersutut takisuumut Parrunnissaq siuartinneqarpoq aqagumut. Aqagu takisuumik parrutissapput sisamanngorpat kinngusaqattaartoqassaaq. Tassa ataasiakkaarluni kinngusaqattaarneq sisamanngorpat ingerlanneqassaaq. Tassa tassunga pissutaatinneqarpoq sisamanngorpanngooq sila ajussagunarami taamaammat aaqqissuisut allanngortitsisimapput. Takusinnaavarput imertinneqalersoq. Tassa nummer 100-mik, Normulik Ujarneq Tobiassen. Imeruersartinneqarpoq aana imermik tunineqarluni. Malitsinni ungasiarmata eqqissivilluni ingerlaarpoq. Tassa kiattumi qatsungasumillu ingerlaarluni aamma seqinnersumi kiattumi imerusunnartarpoq qajartorluni. Pingaartumik ungasissumut ingerlaartilluni pinngitsoorani imissamaasartoqartariaqarpoq. Tassa massakkut tikillugu unammersuarneq ajunngitsumik ingerlavoq aamma sila silagissorsuummat ingerlaritaaginnarpoq aaqqissuisut. Ajunngilluinnartumik manna tikillugu ingerlatsipput. Tassa aana aamma Nuunnguaq uiarneqarpoq takusinnaagassitut Sarfaq aamma tassani atuuppoq. Taakku nuuttut Nuusaaniittut avataatungaat sarfaqarluartarmat. Qujanartumik malinnaasut sillimasut naammattut pigineqaramik qujanavippoq. Kampen 17-ini ukiulinni Ujarneq Tobiassen 27-ini ingerlaarpoq, nummer 2-tut ingerlaarpoq Karl Johan Thomsen. Tassa Ujarneq assigiilluni ingerlaarpoq tunumut qivialaartarluni tassalu nummer 2-ulluni ingerlarpaluppoq. Aap, tassa qanillisuuppata paasissagaluarparput. Naak 100. Hallo, det der Battleborg. 101-iussaaq una. Naa. Aap, tassa blok 17 ataatsigut ingerlaarpalupput. Tassa Ujarneq Tobiassen. Aqqissiulluni ingerlavoq. Tassa siulersortaasoq Ujarneq Tobiassen normu etsiugaluttuarluni tassa angutini inuusuttuunik nukarlerni ingerlaarpoq. Aana 43 Nuka Geisler aamma takusinnaavarput. Soorluuna kiagulaartoq. Aajuna Ujarneq Tobiassen Nuuk siulliulluni nuivoq. 15-ni 17-ni Ujarneq. Peqataasoq. Eqqissiviilluni ingerlaarujoorpoq. Esther Eli Vejen. Tassa Orsiiviup nuunnguaq avaqqukkiartulerpaa Ujarneq Tobiassenip. Aana Ujarneq Tobiassen ingerlaarujoorpoq. Tassa pissartanngussalluni inuusuttuaqqani nukarlerni. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. 15-17 Orsiiviup nuunnguaq uiariartorpaa taavalu Avannarliit nuunnguani Puttaqut Ujarneq Tobiassen uiartussaallugu. 15-17-ni ukiulinni. Unammeqataasoq siulliulluni aajuna. Avannarliup nuuata tungaanut ingerlaarpoq. Sissiukkami takusinnaavagut isiginnaartut. Inuppassuit sissiukkap qaavani isiginnaartut. Nunaqqatertik itsiugaluttuarluni tikikkiartortoq qiimmassarpaat. Aana ataaseq. Ujarneq siuttullugu naatsumut paarrunnermi. Imaassinnaavoq arlaannik nissuminilluunniit qinusoorsimasoq. 18-19 ukiulinni. Unammisut Ujarneq Tobiassen Nuuk siulliulluni apuukkiartorpoq. Unaana Unatsiaq A. Olsen, Ilulissat. 18-19 ukiulinni unammeqataasoq. Ujarneq Tobiassen Avannarliit nuunnguat nalaarlugu ingerlaarpoq tassani Puttaqut uiartussaallugu. Startnummer 100. Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq itsiugaluttuarluni Puttaqutik uiagassat kingulliit uiariartorpai. Inatsiaq A. Olsen, Ilulissat. Tassa. Aajuna Ujarneq. Aana. Uiarpaa. Aamma aana. Avannarliup nuukasiga. Arlaatigut qinusoorsimasorluunniit nissuminik soorlumi ikeqqittoq. Ingerlaqqinniarsimassaaq. Ujarneq Tobiassen arrissunnagu apuukkiartorujoorpoq. Puttaqullu uiagassaq uiariarlugu. Kingulleq uiagassaq uiarpaa apuuffissamullu apuukkiartulerluni. Apuuffissaminut qanissiartornermini tallini qullartarlugulu eqqissiviilluni apuukkiartuaarpoq. Tassa inuusuttuaqqani nukarlerni 15 17 ukiulinni pissartanngoraluttuarluni. Tassa Nukaat Asinniip angajuni akunngitsoorpaa. Immaqa tullianik. Aana tassami aana apuukkami nuannerneq takutinniarlugu kinngungajaavikkunarpoq. Startnummer 100. Ujarneq Tobiassen. Ilani sumiinnersut paasiniarlugit assamminik teqqisserluni isiginnaarpai. Aana aamma startnummer. Takusinnaannginnakku. Inatsiaq A. Olsen, Ilulissat. Aap, tassa taanna. 113-imik normulik Inatsiaq A. Olsen. Tassa taanna inuusuttunut angajullerni peqataavoq. Ilulissaninngaanneerluni. Tassa 113-imik normoqarpoq. Taamaalilluni inuusuttuni angajullerni pissartanngorluni. Tassa Inatsiaq A. Olsen inuusuttuni angajullerni pissartanngorpoq. Aakkua startnummer 49, 44-lu apuunniupput. Tassa 49. Pavia Lynge Nuumminngaanneersoq. Taavalu 44. Nuka Geisler Ilulissaninngaanneersoq. Mikisuluk. Mikisuluk J. Poulsen, Nuuk, nummer 53, tassanilu nummer 3-nngorluni apuukkiartorluni. Mikisuluk 18-19 ukiulinni nummer 3-tut. 111. Aamma apuuppoq. Taakkua naammassippata. Allattuaatiginnakku taanna. Apuuttussat kingulliit aamma takusinnaavagut tulleriiaaginnarlutik Puttaqutit uiagassat uiariartoraat. Tassa Avunnarli Inuunnguata avataatungaaniit Puttaqut uiariarlugu. Qaarsorsuup avataatungaaniittoq aamma uiariarlugu apuuffimmut ingerlajussaapput tassanilu. Tassa parrunnerat tassunga killittussaalluni. Taakku inuusuttuaqqat tamarmik apuuteriarpata inersimasut utoqqasaallu aallartussaapput. Aana startnummer 101, Sinni Tobiassen, Nuumminngaanneersoq, apuuppoq. Tassa meeqqani angajullerni ilaavoq kingullermi massakkullu inuusuttuaqqanut nuunnikuulluni. Taava startnummer 42. Tassaasoq Angaju Geisler, Ilulissaninngaanneersoq. Aap, Angaju Geisler Ilulissaninngaanneersoq maannakkut apuuppoq. Taavalu aamma kingulliit startnummer 102 aamma massakkut apuukkiartorluni. Taavalu startnummer 43. Aap, Nuka Geisler. Ilulissaninngaanneersoq apuulluni. Taava uiagassaq aamma uiarneqarpoq. Startnummer 112. Aingalu. Kuluk J. Poulsen, Nuuk. Nummer 40. Tassanilu nummer 7-itut inississalluni. Aap, start 112. Tassa apuukkiartorpoq. Eqqissiivilluni. Tassa aamma aqagumut takisuumut paarrunnissaq immaqa eqqaallattaarlugu. Maanna. Kuluk J. Poulsen, Nuuk. Nummer 7. Nummer 6-iulluni. Aap, tassa. Apuuppoq. Kuluk J. Taamaalilluni apuuppoq. 15-ini 17-ini ukiulinni nummer 6-inngorluni apuuppoq. Aingalu, Annguaq Fyhn, 15-ini 17-ini ukiulinni, peqataasoq. Nummer 7, 7-itut inississalluni. Annguaq Fyhn apuutereerpoq, tassa ukua 20-ni 34 ukiullit, 35-ni 44 ukiullit, 50-ini 59 ukiullit, 60-ini qummut ukiullit, aallartussaavoq, taamaasilluta. Tassa paartoq kingulliussagunavissoq massakkut ingerlaarpoq. Avannarliit nuunnguata tungaanut ingerlaarluni. Takusinnaavoq kisianni angallatit, angallaterpassuit avaqquasut, tassa taakku malliortitsisarnerat aamma ilaannikkut annikannajaartitsisarpoq ajartortunik. Aana parruttuni kingulliussagunaavissoq. Avannarliit nuunnguit taava taava tungaaniit puttaqut uiariartorpaa. Hans Christian Olsen, Nuuk, John Eliasen, Ilulissat. Taavalu 50-ini 59 ukiullit, Max Odenberg, Tiniteqilaaq, John Petersen, Ilulissat. Taavalu 60-ini qummut ukiullit, ukua aallassaapput Hans Kleemann, Nuuk, Peter Olsen, Ilulissat, Gert Jonathansen, Tiniteqilaaq. Taakkua aallarumaarput ukua naammassippata. Gert Jonathansen, tassa Tiniteqilaaminngaanneersoq, qajaq suli piniutigisarpaa. Misilitsiqilaarami. 76-inik ukioqaraluarluni. Tassa Tiniteqilaarmiut aatsaat ukioq manna qaannat unammersuarneranni peqataapput. Ippassarlu meerartaat ajugaapput aamma. Tassa startnummer 46. Tassalu Annguaq Fly Nuumminngaanneersoq. Annguaq Fly. Kingulliulluni aana apuukkaluttuarpoq. Startnummer 46. Annguaq Fly. Nummer 7. Tassa apuulluinnalerpoq. Annguaq Fly. Taamaalillutik inuusuttuaqqat nukarliit angajulliillu parrunnerat naammassivoq. Taava tullinnguutissapput angutit inersimasut aammalu angutit utoqqasaat nukarliit akulliit angajulliumaat, angajulliillu 60 sinnerlugit ukiullit. Aap, tassa. 37 minutsit, 38 sekundillu. Taamaasillutik 15-ini, 17-ini ukiullit, 18-ini, 19-ini ukiullit naammassipput. Ukua erniinnaq 20-nit qummut angutit aallassapput. Takuneqarsinnaavoq uani assimi utoqqasaat parrunnissaminnik piareersartut. Normussatik atillugit. Taavalu aana. Aana Tiniteqilaarmiussaaq. Allutornarpoq assut aaqqaserluni. Teqqialerluni. Tassalu. Taannaassaguni. Taannaassaguni. Tassa Gert Jonathansen. Tiniteqilaaq. 76-inik ukiulik. Tassa qajaq atorlugu piniartuusimavoq aamma. Aakkua startnummer 81. Pavia Tobiassen. Sanianiittoq normua ersippiannginnami. Tassaana startnummer 91-imik normulik. Gert Jonathansen Tiniteqilaaminngaanniit. Aammalu startnummer aana startnummer takunngitsoorpara. 86-iunnguatsiarpoq. Tassaassaaq Max Udiberg. Tasiilaminngaanniit imaluunniit Tiniteqilaaminngaanneersoq. Soorluuna piariliivittut. Tassa massakkut angutit inersimasut utoqqasaallu piareersarput. Taakkuani peqataajussat atii taaguppallalaarsinnaagukka. Tassa inersimasut angutit 7-ni 34 ukiullit ukuupput. Karl Kleist, Nuuk, 64-imik normoqartoq. Christian Evaldsen, Nuuk, 65-imik normoqartoq. Sim Lange, Qaqortoq, 66-imik normoqartoq. Marco Rasmussen, Qaqortoq, 67-imik normoqartoq. Ari Josefsen, Nuuk, 68-imik normoqartoq. Salik Rasmussen qaqortoq, 69-imik normoqartoq. Carl Peter Jonathansen Ilulissat, 70-imik normoqartoq. Kaapaaraq S. Petersen Ilulissat, 71-imik normoqartoq. Aaron Geisler qaqortoq, 72-imik normoqartoq. Paulus Jensen qaqortoq, 73-imik normoqartoq. Kiisalu Niels Thomassen qaqortoq, 74-imik normoqartoq. Tassa taakku angutit inersimasut 20-34 ukiullit. Tassa taakku ajugaasoq tuukkannattussaavoq timersoqatigiit kattuffianninngaanniit. Taava angutit utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiullit. Ukuupput Ungaaq Tobiassen 78-imik normoqartoq. Jakob Olsen Ilulissat 79-imik normoqartoq. Abel Jakobsen qaqortoq 80-imik normoqartoq. Pavia Tobiassen Nuuk 81-imik normoqartoq. Hans Christian Olsen Nuuk 82-imik normoqartoq. John Eliassen Ilulissat 83-imik normoqartoq. Taavalu angutit utoqqasaat akulliit 50-59 ukiullit. Ukuupput Max Udeberg Tinitta Qilaaminngaanneersoq, startnummer 86. Taava John Pedersen Ilulissat 87-imik normoqartoq. Kiisalu John Jensen Ilulissat 88-imik normoqartoq. Taavalu angutit inersimasuissuit 60-it sinnerlugit ukiullit. Hans Erik Kleemann Nuuk 89-imik normoqartoq. Peter Olsen Ilulissat 90-imik normoqartoq. Kiisalu Tinitta Qilaameersoq piniartuusimasoq Gert Jonathansen Tinitta Qilaaq 91-imik normoqartoq. Tassa taanna 76-inik ukioqarpoq. Aallarnissaminnut piareersarput. Parruffigisussaavaat taanna angutit inuusuttut parruffiat. Tassa Sissiukkap avataatungaaninngaanniit aallarunik ingerlaarunik tuapassuit avaqquteriarlugit kangimukanneq sangullutik. Nuukullaap avataatungaaniittut puttaqutit uiarlugit uterlutik. Tassa ataasiartussaavaat taanna. Pissanganassaaq kikkut angusarissaassanersut. John Pedersen Ilulissat. Op. Taava 60-inik qummut ukiullit Hans Erik Kleemann Nuuk. Soorunami taanngitsorusunngilakka unammersuarnermi matumani peqataasut amerlanerpaasartut ilagisartagaat Sisimiormiut Uummannarmiullu maannakkut peqataanngillat. Saama tassani corona eqqaallattaarneqarpoq. Taanna immaqa peqqutigalugu ilaanngikkallarnissartik kissaatigisimavaat. Maqaasinarput. Kisianni tassa aaku peqataasut assigiinngitsuninngaanneersut Qaqortoq, Nuuk, Ilulissat, Tinitta Qilaaq. Tassa aatsaavissuaq Tunuminngaanniit peqatigiiffimmik, peqatigiiffiit aallartitaanni unammersuarnermi peqataasoqarpoq. Tamanna nuannersorujussuuvoq. Abeli, tassa malissavarput inga Abel titarniliullu. Una puttaqut. Soorlu una. Naligiittusi. Aallartilerpassi. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniarisi. Aap, massakkut parruttut aallartinneqarput. Naatsuup Parrunneq unammissutigineqarpoq. Tassa Aaku. Ilai ilungersugaatsiarlutik siuapallanniarsaripput. Tassa aallaqqaarluni ataatsimut qaninaartoorluni imminut aamma kinguarsaataasarami. Taava tassa ilai ingerlapallariartarput, taamatut pisoqannginnissaa siunertaralugu. Tassa pissanganarpoq qanoq imminnut unammitigissanersut. Immaqa siulliit 25 minut qaangiuppat eqqorpaa tikissasut. Aap, tassa 68. Aana 68 siuarniartuinnanngorpoq. Tassaasoq Ari Josefsen Nuumminngaanneersoq. Tullersortereerpasippaa Pavia Tobiassenip. Inersimasut utoqqasaallu pissanganarpoq qanoq inuusuttuarartaminninngaanniit sukkatiginerussanersut. Ingerlalluaavippput. Tassa ukua naammassippata ullormut unamminermi angusat agguaanneqassapput tamaani uani container-eqqaani. Aana. Startnummerit ersinngilaartaramik kisianni angutini inersimasuni peqataavoq 67-ernisaq. Tassa taanna utoqqasaanut ilaanani inersimasunut 734-nut ukiulinut peqataavoq, tassa imaappoq unammillerpai taakku. Taavalu tassa tuukkannannissani immaqa aamma siunertaralugu. Tassani taakkunani unammeqatigiinni ajugaaguni timersoqatigiit kattuffiata ujaminnattaaritittagaanik pinnassinnaagami. Taakkua ingerlalluavillutik. Ataatsimukanneq siuleriaarlutik, sanileriaarlutillu ingerlapput. Tassa startnummer 68 siulliulluni ingerlavoq. Ilai naligiikannerlutik malinnaapput. Aap, startnummer 68. Ingerlalluarpoq. Tassa kaajallatassaat Qavaat Nuup kaajallariarlugu utissapput. Tassanilu siulioqaluppoq Ari Juusersiuk. Siulersuutimuappaasoq tassa Nuummiuuvoq, tassa taakku aappaluttumik kiateqartaramik. Pissanganassaaq utileruni qanoq ingerlarumaarnersut. Ilai uternerminni aatsaat sukkatsilluartaramik pissanganarpoq qanoq ingerlassanersut. Tassa siulersortaasoq tunuanilu malinnittoq takuneqarsinnaapput ingerlaartut. Nummer 3-tut inissisimarpaluppoq Marco Rasmussen Qaqortoq. 20.39 ukiulinni. Kaajallaffissamik tungaanut uttaqutit taakku ujarniagassatik tunaartaralugit massakkut taakkua tungaanut ingerlaarput. Ujateersimapput Ariel Paavialu. Imaq takusinnaavarput Sarfamik malialutsinneqartoq. Tassa ullumikkut naatsumut paarrunnermi 20.39 ukiulinni siornatigut tukkannanniuttaraluarpugut, kisianni ukioq manna peqatigiiffiit sisamat peqataanngimmata taamaammat tukkannanniuttoqanngilaq, kisianni kuultinnanniuttoqarpoq soorunami. Massakkut tassa 10 minutsit ingerlareerput. 10 minutter. Immaqa 15 minut qaangiuppat apuutissapput. Ajunngilaq. Hans. Ukua naammassippata præmianik agguaassaagut maani. Tassa takusinnaavarput Ari Josefsen aammalu Nuummioq Pavia Tobiassen malisugaannarlutik puttaqutit uterfissat uiarfigigaat. Nummer 3-lluni ingerlaarpaluppoq Marco Rasmussen Qaqortoq, 20-34 ukiulinni, nummer 2 Utimut kilometer sukkaneq. Taavalu 35-49 ukiulinni peqataasoq Pavia Tobiassen siulliorpaluppoq. Tassa startnummer 68 siunersortaap taalluni ingerlaarpoq. Pavia Tobiassenip malinneqarluni takussavarput qanoq pisoqarumaarnersoq, soorlumi Pavia Tobiassenip Ari Josefsen qanilliartoraa. Pingajulluni ingerlarpaluppoq Marco Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa malinnittoq aamma utimut uterlutik aallakaareerput, puttaqutit uiagassat uiareernikuullugit. Pingajuusoq. allanit malinneqarpoq arlalinnit. Tassa utimut qanoq pisoqarnissaa pissanganarpoq. Allanngortoqariataartarami aamma uternermi. Taakkua Marco Rasmussen malinneqarpoq arlalippassuarnit, tassa soorlumi qanilliartoraa taama. Pissanganassaaq apuutileruni qanoq inissisimajumaarnersut. Tassa apuukkiartornermi siullersaarut startnummer 68, Ari Josefsen Nuumminngaanneersoq. Siuaqqalaarluni kisianni Pavia Tobiasseniminngaanniit malinneqarpoq. Aana startnummer 68 ingerlaarujoorpoq. Tassa angallatit malissiortitsisaramik. Tassa angallatit mali takkuteriasaartarami aamma. Aana Pavia Tobiassen Nuunnguaq attungajavillugu uiarpaa. Tassa taanna aamma sarfakinnerusarami sissakillorpianngua. Pissanganassaaq qanoq qanillitigissaneraa siulersortaasoq. Paviap tassa siulersortertik malippaa. Soorlumi qanilliartulaaraa. Pissanganassaaq malinnaasut, tassa Paviap malinnaasut eqimattanngoraluttuinnarunaramik immaqa tassa angujartorsimagunarpaa taama taakku siulliusut. Taakkua tassa Nuunnguaq uiariartorpaat. Paartut marluk siuleriussugaannarlutik. Aakkua aamma sisamat ataatsikkut Nuunnguaq uialerpaat. Tassa taakku Nuunnguup avataa aamma sarfarittaramik. Siulersortaasoq paarluavilluni ingerlaarpoq. Aana 83. Ari Josefsen. 83. Tassa. John Eliassen Ilulissaninngaanneersoq. Paarluataavilluni ingerlaarpoq aamma. Aakkua apuuffissamut. Tassa. Tyve 34 ukiulinni nummer 2-iulluni sukkaniupput. Aamma aajuna soorlu nuiliissoq tassaavoq. Pissanganassaaq siulersortaasoq anguneqassanersoq Paviaminngaanniit. Aana aamma Nuunnguaq attungajavillugu uiarpaa. Unammisuni 18-iusuni nummer 1-iusoq Irmiinnaq Nuiliippoq. Ari Josefsenip kinguatungaaniittuni Pavia Tobiassen. Taanna siulersortaasoq tassa aamma ingerlalluarpoq. Apeqqutaavoq Paviap angusinnaassaneraa. Aajuna nuivoq Ari Josefsenip. 20-34 ukiulinni siulliulluni ingerlaartoq. Tunuatungaaniipporlu Pavia Tobiassen, 35-49 ukiulinni siulliulluni. Startnummer 72. Tassaasoq Aaron Geist Qaqortuminngaanneersoq. Pavia Tobiassen, 35-49 ukiulinni. Ingerlaarujoorpoq aanalu siulersortaasoq aamma. Soorlumi qasorpasinngeqaluni apuuffissap tungaanut ingerlaarujoorpoq. Aap, aajukua, nuipput, siulliit marluk, ilatik katatingaatsiarsimallugit. Arillu atornikuuai 22 minutsit. Startnummer 68, Ari Josefsen. Nuumminngaanneersoq ingerlaarujoorpoq apuuffissap tungaanut. Tassa massakkut Orsiiviup nuunngua avaqqullugu. Avannarliit nuunnguata eqqaaniittut puttaqut uiariarlugu. Puttaqummut allamut qaarsorsuup avataata tungaaniittoq aamma uiariarlugu apuuttussaavoq. Aajuna nuivoq. Pavia malinnaalluataavippoq aana. Nuipput aajuku. Apeqqutaavoq siulinni angusinnaassaneraa. Aana utoqqartaat 76-inik ukiulik Tiniteqilaaminngaanneersoq. Tassa alutornarluinnarpoq aamma aaqqateqarami. Tassa piniartoq. Piniartutoqaasimavoq, qajaq atorlugu, piniartuunikuusimavoq. Inuusunnerugallarami. Tassa. Alutornaqaaq. Aammalu Tiniteqilaaminngaanniit imaluunniit Tunuminngaanniit aatsaajussuaq peqataasoqarami unammersuarnermi. Startnummer 68 tassa. Nuunnguaq. Nuunnguup eqqaaniittut puttaqut uiariartorlugu tassa tikilluinnalerpaa. Tunuani Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Aamma malinnaalluavilluni. Aamma uiagassaq qanilliartukullappaa. Siulersortaasup malitsinni qiviallattaarlugu ingerlaarpoq, nakkutigeqqissaarpaa siuariataassanersoq. Maannakkullu tassa qaarsorsuup avataaniittoq puttaqut uiagassaq uiariarlugu apuuffissaminut apuuttussaavoq. Taava tassani angutini inersimasuni pissartanngortussaalluni. Aana, uiassaq kingulleq uiarpaa. 20-34 ukiulinni. Siulliulluni apuukkiartorpoq. Tassa angutini inersimasuni ilani katangaatsiarsimagamigit eqqissivilluni apuuffissamut tikikkiartorpoq. Arittu atoreersimavai. aatsaannguaq nalunaarutigineqarpoq timersoqatigiit kattuffiata tunniuttagaa Tuukkaq. Tunniunneqarsinnaanngitsoq massakkut unammersuarnermi pissutigalugu peqatigiiffiit ikinnerpaat pingasut pisinneqartariaqarmata. Aanalu angutini inersimasuni pissartanngortoq startnummer 68, Ari Josefsen. Nuumminngaanneersoq pissartanngorpoq taavalu angutini utoqqasaani nukarlerni Pavia Tobiassen. Aana apuulluni pissartanngorpoq. Taannalu qutsatigalugu kinngoriarluni makippoq. Ajutoornavippoq. Aajungalu Paulus Jensen, Ilulissat, 20-34 ukiulinni. Tulliit tulleriiaaginnarlutik apuukkiartorput. Startnummer 73, tassaasoq Paulus Jensen, Qaqortuminngaanneersoq, massakkut aamma apuukkiartorpoq. Taanna angutini aamma inersimasuni 20-34 ukiulinni peqataavoq. Pedersen, imminnut. Unammipput aappaa 50-ini, 59-ini ukiulinni peqataavoq. Aajuna nummer 73 tassaasoq Paulus Jensen Qaqortoq. Tulleriiaaginnarlutik apuutikaapput. Nummer 67 tassaasoq Marco Rasmussen 73. Qaqortoq, nummer 3-tut inissippoq. 67. 89 tassa angutini utoqqasaani angajullerni Hans Kleemann. Tulleriiaaginnarlutik apuutikaapput. Aammalu apuukkiartortut qaannat arfinillit ataatsikkut malusugaannarlutik imaluunniit qaannat arfineq-marluk malusugaannarlutik apuunniupput. Startnummer 83. John Eliassen Ilulissaninngaanneersoq aana takusinnaavarput. Paarluavilluni apuukkiartortoq. John Eliassen. 35-49 ukiulinni nummer 2-tut inissisimalluni apuukkiartorpoq. 35-49 ukiulinni nummer 2-tut apuuppoq. Aap. Paasinequllarpai. Qungujulaqaluni. Taavalu startnummer 94. 94. Aana Tiniteqilaarmioq, startnummer 86. Tassaasoq Max Uleberg aamma apuuppoq. Utoqqasaat nukarliit akulliit angajulliillu tassa tulleriiaaginnarlutik tikipput. Aapili startnummer 80 Peter Olsen Ilulissaninngaanniit aamma. Taavalu startnummer 94, 110. Aap. Taava takusinnaasakka malillugit Qajaq kingulliussagunarpoq. Uiagassaq Puttaqut kingulliup tullia uiarpaa. Tassa apuutingajalivilluni startnummer 65. Tassaasoq Christian Ivansen Nuuk. Nummer 7-tut inissittussaalluni apuukkiartorpoq, 20-34 ukiullit. Nummer 7, Christian Tassa taanna Tuukkaq eqqartorneqartoq siullermik eqqaasartagara massakkut kalerriunneqarpoq timersoqatigiit kattuffianninngaanniit peqatigiiffiit inersimasuni aallartitaqartut. Pingasut sinneqaruni aatsaat taanna tunniunneqarsinnaasimavoq, taamaattumillu massakkut amigarmatagooq tunniunneqarsinnaanani ajoraluaqaaq. Kisianni tassa taamaassimavoq malittarisassat. Aana startnummer 65. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq taamaalilluni apuuppoq. Aap, aamma Aingajaq apuukkiartortoqarpoq aamma. 72. Tassaasoq Aaron Geisler Qaqortoq. Aamma aana utoqqartaat Tiniteqilaaminngaanneersoq Gert Jonathansen. Aamma ingerlaarujoorpoq. Alutornarpoq assut. Kasper S. Petersen Ilulissat, nummer 6-iulluni Carl Peter Jonathansen Ilulissat, nummer 7-iulluni Christian Evaldsen Nuuk, nummer 8-iulluni Aaron Geisler Ainga apuukkiartorpoq. Carl Kleist, nummer 5-iuvoq. Startnummer 72. Aaron Geisler, Qaqortuminngaanneersoq. Massakkut apuuppoq. Nummer 72, Aaron Geisler. Apuuppoq. Gert Jonathansen ingerlaarujoorpoq. Tassa Qaanaaq Kattuffiat aallarteqqaarmalli aamma utoqqarninngaanniit oqaluunneqartarpugut qajartoraangatta pingaartumik sila nillertillugu aaqqateqartassasugut. Aammalu kingusaqattaarluni aamma aaqqateqarluni. Ajunnginnerusaraluarpoq. Kisianni amerlanernik atorneqarpallaanngilaq. Siornatigut qajartortut aaqqateqarnissaq pingaartittorujussuusimagaat. Aamma Gert Jonathansen paasineq qullartarlugit nuannaarsimagunarpoq. Ingerlaarujoorpoq. Massakkut 33 minutsit 30 sekundillu ingerlareerput. Tunuatungaaninngaanniit unammeqataasa apuutereernikut. Tassa Gertip qajaq piniutigalugu alutorisimagunarpaat assut. Suli 76-inik ukioqaraluarluni Tiniteqilaaminngaanneerpoq. Tassa Gert Jonathansen 1944 inunngorsimavoq. Aap, tikikkiartortoq alutornaqaaq. Unammeqataasa inuusunnerit ingiallorpaat. Tassa Gert Jonathansen Tiniteqilaaminngaanneersoq 60-inik ukiulinni nummer 3-nngorluni apuukkiartorpoq unammisinilu. Alutornaqaaq. Utoqqaanersaalluni. Tassa Qaanaaq Kattuffiat aallarteqqaarmat aamma utoqqarnik ilaqartarpugut. Aanalu Gert Jonathan Tiniseqilaaminngaanneersoq. Naatsuup Paarrunnermi. Tiniseqilaaminngaanneerpoq. Utoqqaanerpaajalluni. Unammersuarnermi. Tassa apuulluinnarpoq. Utoqqaanersaalluni 76-inik ukioqarpoq. Qajaq piniutiginikuuaa sulilu piniartuulluni. Tassanilu 60-iniit ukiullit. Isigisaq takuanneqaaq. Nummer 3-tut inississalluni. Tunuatungaani ingerlaarpoq. Max Ekeberg. Tiniseqilaaminngaanneersoq. Jonathansen Tiniseqilaaq. Unammersuartuni, utoqqaanersaalluni, 76-inik ukioqarpoq. 60-iniit ukiullit. Taamaalilluni unammeqataasut utoqqaanersaat Naatsuup Paarrunnermi apuuppoq. Aappi, taamaasilluni. Ullumikkut Naatsumut Paarrunneq. Unammeqataasut naammassivarput ingerlaarpaat paatisillu napparlugit. Piareersalaarluta agguarumaarpugut. Alutornaqaat. Inornermik. Ikunagu Nuussaat Gerti. Tassa. Ikunsissat Nuussaatinngooq. Taamaalilluni Naatsuup Paarrunneq ullumikkut naammassivoq. Aqagu kilerriunneqareersutut pilersaarutit allanngortinneqarnerat pissutigalugu takisuumut Paarrunneq unammissutigineqassaaq. Taavalu aqagu unammissutissaagaluit ataasiakkaarluni pinngisaqattaarneq taanna sisamanngorpamut kinguartinneqarpoq. Tassani peqqutigineqarpoq sisamanngorpat sila pitsaavallaartussaasimanngimmat. Unammersuarnerit, unammissutit aamma nikittoorsinnaanerit aammalu minitaqartoorsinnaanerit pillugu taamatut pilersaarutinik allannguisoqarpoq. Aqagu quleqeqqa takisuup Paarrunneq taamatut Nuup saavani Nuutoqqami ingerlanneqassaaq. Ullumikkut qujanaq. Joorut. Ima, Hansi isumagilaarparput ila. Oqarumaarpugut. Taamaasilluta naatsumut parruttut ullumikkut 15-inik qummut ukiullit.